Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Совет самани вӑхӑтӗнчи шкул ҫи-пуҫне, пионерсен хӗрлӗ галстукне тата дневниксене музее панӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш шкулта ӑс пухакан ачасем вӗрентекенпе пӗрле класра музей кӗтесне йӗркеленӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене татса парасси, нумай хутлӑ ҫуртсене юсаса ҫӗнетесси, ачасене вылямалли лапамсене тирпей-илем кӳресси. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Александр Андреев ҫивӗч ыйтусене хӑйӗн суйлавҫисемпе тӗл пулса хускатрӗ. Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ тата унӑн пӗлӗшӗ тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫ тӗпчевӗ вӗҫленнӗ. Экс-пуҫлӑх хӑйӗн вырӑнӗпе усӑ курса сӗтев илнӗ. Халӗ Юрий Моисеев суд айӑплавне кӗтет. Пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫакансене 30 пин тӑваткал метр лаптӑк Шупашкарти керменккере ҫӗкленекен ҫӗнӗ районта уйӑрма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех унта вунӑ-вунултӑ хутлӑ капмар ҫуртсене хӑпартсан икӗ ача сачӗ тата пӗр шкул хута кайӗ. Вунӑ пине яхӑн ҫын вырнаҫма пултаракан микрорайонӑн пӗр пайне кӑҫалах хута яма палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫак лаптӑк 300 пин тӑваткал метр йышӑнать. Устра организацин харпӑрлӑхӗнчи 30 пин тӑваткал метр ҫӗре пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫакансене уйӑрса пама йышӑннӑ. Шупашкар хулин тепӗр архитекторӗ Александр Шевлягин пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта студи йышши питӗ хӑтлӑ хваттерсем тума палӑртнӑ. Вӗсем вунӑ-вунсакӑр тӑваткал метр кӑна йышӑнаҫҫӗ. Унта кухня, коридор, пӗр пӳлӗм тата туалетпа душ пулать. Микрорайонӑн пӗрре тӑваттӑмӗш пайне ҫурт-йӗр лартса тултарсан 240шер ача вырнаҫмалӑх икӗ ача сачӗ, пӗр шкул туса лартӗҫ. Хальлӗхе инженерсем керменккене хӑтлӑх кӗртмелли хушма майсем шыраҫҫӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене татса парасси, нумай хутлӑ ҫуртсене юсаса ҫӗнетесси, ачасене вылямалли лапамсене тирпей-илем кӳресси хулари чи ҫивӗч ыйтусем шутланаҫҫӗ. Вӗсене Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Александр Андреев хӑйӗн суйлавҫисемпе тӗл пулса хускатрӗ. Александр Андреев депутат хӑйӗн суйлавҫисене яланах пысӑк тимлӗх уйӑрма тӑрӑшать. Тӗслӗхрен, 2004 ҫултанпах вӑл Шупашкарти 29-мӗш шкулта пиллӗк паллӑпа вӗренекен ачасене стипенди тӳлет. Вӗренекенсене тӗрлӗ экскурсисене илсе тухса ҫӳрет. Акӑ нумаях пулмасть ачасем Шупашкарти ҫусӑр базинче пулса курнӑ. Шкул ачисем тутлӑ мороженӑйпа сӑйланнӑ. Александр Андреев каланӑ тӑрӑх, Шупашкар хулин Мускав районӗнче лару-тӑру лӑпках мар. Тулли мар ҫемьесем чылай иккен кунта. Паллах, нушапа килекенсем чи малтанах апат-ҫимӗҫ тӗлӗшпе пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Мӗн пултарнӑ таран пулӑшатӑп эпӗ вӗсене, тет депутат. Александр Андреев граждансене пӑшӑрхантаракан ыйтусене яланах татса пама тӑрӑшать. Ҫынсене ытларах коммуналлӑ хуҫалӑх, ҫуртсене юсаса ҫӗнетес, хваттерсене тирпейлекен компанисен ӗҫ пахалӑхӗ туллин тивӗҫтермест. Акӑ пӗрисене счетчик ҫинчи тата квитанци ҫинчи кӑтартусем пӗр пек килменни тарӑхтарать. Александр Андреев тепӗр тӗлпулӑва ертсе пыракан компанисен ертӳҫисене ӑса кӗртме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Совет самани вӑхӑтӗнчи шкул ҫи-пуҫне, пионерсен хӗрлӗ галстукне тата дневниксене Ҫӗнӗ Шупашкарсем музея килсе панӑ. Нумаях пулмасть хулари иккӗмӗш шкулта ӑс пухакан ачасем вӗрентекенпе пӗрле класра музей кӗтесне йӗркеленӗ. Вӑл «Пирӗн атте-аннесем ҫапла вӗреннӗ» ятлӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш вӑтам шкулта ӑслӑ, пултаруллӑ, маттур ачасем вӗренеҫҫӗ. Ҫакна виҫҫӗмӗш класра пӗлӳ пухакансем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Мӗнпур ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшаканскерсем виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ хулари ӳнер музейӗпе ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене музей класне уҫма хистенӗ те. Класс ертӳҫин Ирина Вакирован сӗнӗвне вӗсем хапӑл туса йышӑннӑ. Ку шухӑш мана питӗ кӑмӑла кайрӗ. Килте эпӗ аттепе аннепе калаҫрӑм. Вӗсене те ку шухӑш питӗ кӑмӑла кайрӗ. Атте мана валли тӗрлӗ сӑн ӳкерчӗксем пачӗ. Акӑ ман атте пӗрремӗш класра. Ксюша Лаврентьева та класра хӑйне евӗр кӗтес йӗркеленӗшӗн питӗ савӑннӑ. Урок вӗҫленсенех музейри экспонатсемпе хавхалануллӑн паллашма тытӑнать. Эпӗ питӗ хавас класра музей уҫӑлнӑшӑн. Манӑн анне музей валли класс шкул формине пачӗ тата хӑйӗн сӑнӳкерчӗкне. Кунта анне пӗрремӗш класра. Мана класри музей питӗ килӗшет. Хальхи вӑхӑтра музейра утмӑла яхӑн экспонат. Кунта тетрадьсем, кӗнекесем, сӑнӳкерчӗксем, тав хучӗсем, шкул ҫи-пуҫӗпе пионер галстукӗсем вырӑн тупнӑ. Ачасене, ашшӗ-амӑшне тав сӑмахӗ калас килет. Малашне те ҫак пирӗн музей. Ҫӗнӗ экспонатсем пуласса шанатӑп. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш вӑтам шкул 2015-мӗш ҫулта 50 ҫул тултарать. Хӑй вӗреннӗ тӑван шкул кашни ҫыншӑнах хаклӑ пулнине шута илсе виҫҫӗмӗш класра вӗренекенсем пурне те курава йыхравлаҫҫӗ. Тен, хӑшӗ-пӗри кунта хӑйӗн сӑнӳкерчӗкне е хисеп хутне асӑрхӗ. Куншӑн калама ҫук хӗпӗртӗ. Шкул вӑхӑтне аса илӗ. Шупашкарти «Кӗмӗл ӗмӗр» галерейӑра культура каҫмисем курав уҫӑлчӗ. Экспозицире Чӑваш Ен, Тутарстан тата Турци ӳнерҫисен ҫӗнӗ ӗҫӗсем. Курава виҫӗ ҫӗршывӑн паллӑ виҫӗ ӳнерҫин ҫирӗп туслӑхне пула йӗркелеме май килнӗ. Сӑрӑ маҫтӑрӗсем нумай ҫул ӗнтӗ пӗр-пӗринпе ҫыхӑну тытса пӗр-пӗрне пултарулӑх енчен хавхалантараҫҫӗ. Виҫӗ мӑнаҫлӑ арҫын тӗрлӗ вырӑнта тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен хушшинчи ҫул вӑрӑм пулсан та шухӑшӗсем пӗр. Праски Витти, Хамза Шарипов тата Мехмет Башбук ӳнер ӑсталӑхӗ урлӑ хӑйсен тӑван халӑхӗсен культурине пуянлатса тӗнчене ҫутта кӑлараҫҫӗ. Эпир пӗрле ӗнтӗ нумай вӑхӑт юлташсем, пӗрле эпир хамӑр ӳкерчӗксем кӑтартнӑ Турцинче, Набережной Челнинче. Ку выставка ӗнтӗ курав тепӗр чӑваш. Ку курав халь анчах хупӑнчӗ Хусанта. Хусанта кӑтартрӑмӑр. Турккӑ посольство генеральный консульство здесь. Ҫавӑнта кӑтартрӑмӑр Хусанта. Хусантан кунта илсе килес терӗмӗр. Кайран ӗнтӗ Мехмет Пашмук, турккӑ художникӗ, Киргизинче ӗҫлет. Киргизине илсе кайса университетра кӑтартасшӑн. Праски Витти живопиҫ, графика, капмарлӑх тата эмальера техникисемпе туслӑ. Юлашки вӑхӑтра вӑл эмаль тӗнчи куравпа Америка, Канада, Мексика, Германи, Испани, Япони тата ытти ҫӗршывсенче ҫитсе ҫынсене тӗлӗнтернӗ. Праски Виттин ятне Лондонра пичете тухнӑ Пӗтӗм тӗнчери эмальпе ӗҫлекен ӳнерҫӗсен энциклопедине кӗртнӗ. Унӑн икӗ юлташӗ те ӳнер тӗнчинче сумлӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Тутар Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Хамза Шарипов та, Турккӑ Кӑркӑс университетӗнче Манас живопиҫ кафедрин ертсе пыракан Мехмет Башбук доцент та. Пултарулӑх ӗҫӗнчи ҫыхӑну ҫакӑ пирӗншӗн чи пӗлтерӗшли, теҫҫӗ курава йӗркеленӗ ӳнерҫӗсем. Курма килекенсем пӗр харӑс виҫӗ халӑхӑн культурипе тата искусствипе паллашма пултараҫҫӗ. Тен, танлаштарса пӗр-пӗрин ӑс-хакӑл мулне хаклама вӗренӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Николай Яковлев. Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ тата унӑн пӗлӗшӗ тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫ тӗпчевӗ вӗҫленнӗ. Экс-пуҫлӑх хӑйӗн вырӑнӗпе усӑ курса сӗтев илнӗ. Юлташӗн те куншӑн явап тытмалла пулӗ. Юрий Моисеева Романов патшасен ҫурчӗ 400 ҫул тултарнине уявлама 1000 доллар хушма укҫа уйӑрнӑ. Анчах та район администрацийӗн пуҫлӑхӗ ӑна урӑх ҫӗре тӑкакланӑ. Ҫакна оперативлӑ съемка ҫирӗплетет. Унта Моисеев сӗтев илнӗ саманта ӳкерсе илнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗн унчченхи пуҫлӑхӗ усламҫӑна ҫӗр сутмалли аукционра ҫӗнтерме шантарнӑ. Уншӑн лешӗн 4 миллион тенкӗ тӳлемелле пулнӑ. Вӑл пуҫлӑха 2 миллион тенкӗ ҫеҫ парса ӗлкӗрнӗ. Халӗ Юрий Моисеев суд айӑплавне кӗтет. Унӑн пӗлӗшне аякка тухса ҫӳреме чарнӑ. Шупашкарти пӗр таксиста ҫӗрле пассажирсем тапӑннӑ. Машинине туртса илнӗ, хӑйне хӗненӗ пӗр тӗттӗм яла леҫсе янӑ. Полици ӗҫченӗсем пӳтсӗрсене часах тупнӑ, уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче Шупашкар таксисчӗ полицейскисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ҫӗрле ӑна пӗр ҫамрӑк мӑшӑр ҫул ҫинче чарнӑ. Вӗсем Шупашкар районӗнчи пӗр яла леҫме ыйтнӑ. Ҫул ҫинче вӗсем вӑрҫӑнма пуҫланнӑ. Хӑйсене ҫавнашкал тытасси пирки малтанах калаҫса татӑлнӑ паллах хайхисем. Водителӗн чарӑнма тивнӗ. Сасартӑк машина патне тата иккӗн чупса пынӑ. Пӗрин аллинче автомат пулнӑ. Мӗскӗн таксиста ислетнӗ хыҫҫӑн ӑна пӗр хваттере илсе кайнӑ. Унта каллех ирччен тытса асаплантарнӑ, расписка ҫыртарнӑ, докуменчӗсене телефонне туртса илнӗ. Хайхискере Муркаш районӗнчи ҫын ҫӳремен ҫӗрте хӑварнӑ. Уголовлӑ шырав ӗҫченӗсем вӗсене талӑкран тупнӑ. Хальхи вӑхӑт тӗлне ҫак путсӗрлӗх тӗлӗшпе Уголовлӑ кодексӑн 162-мӗш статйипе ӗҫ пуҫарнӑ. Ун тӑрӑх пилӗк ҫынна явап тыттарма пултараҫҫӗ. Ҫак ушкӑнри ҫулӗпе чи асли 23-ри арҫын. Ыттисем те саккуна пӗрре мар пӑснӑ, судпа айӑпланнӑ. Ҫав кун вӗсем таксист машинине туртса илсе сутса ярасшӑн пулнӑ. Шалти ӗҫсен министерствин экспертлӑ криминалистика центрӗнче халӗ пӑшал тӗлӗшпе тӗпчев ӗҫӗ пырать. Регина Кубайкина, Республика. Республикӑра Олимпиадӑпа паллаш акци пырать. Шкултан шкула ҫамрӑк спортсменсем Сочири хӗллехи Олимпийӑсен тӗп символӗсенчен пӗринпе факелпа ҫӳреҫҫӗ. Олимп ҫулӑмӗн факелне пур ҫӗрте те чаплӑ лару-тӑрура кӗтсе илмешкӗн хатӗрленнӗ. Чи аслӑ спорт ӑмӑртӑвӗсен символне кашниех халра тытса пӑхма пултарать. Ачасенче ҫакӑ еплерех мӑнаҫлӑх ҫуратать, пӗлеҫҫӗ сирӗн. Ҫак самантсене вӗсем ӗмӗрлӗхех астуса юлӗҫ. Сочи 2014 факел Раҫҫей ӑшпиллӗхне, чунлӑха тата, паллах, савӑнӑҫа палӑртать. Ӳсекен ӑру Чӑваш Ен спортсменки Елена Муратова фристайл программипе Сочире ӑмӑртмашкӑн тивӗҫлӗ пулнипе мӑнаҫланать чӑннипех те. Пирӗн Денис Солдамиров тренер чӑваш историнче пирвайхи хут Олимпиада йӗркелӳҫисен йышне кӗни савӑнтарать. Олимп ҫулӑмӗн эстафети пире пурне те ҫӗршыв историне кӗрсе юлмашкӑн май пачӗ. Раҫҫей спортсменӗсене вара эпир Олимп вӑййисенче ӑнӑҫу кӑна сунатпӑр. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Ростелеком пӗрлешӳ регионсен хушшинчи социаллӑ видеороликсен конкурсне пӗтӗмлетрӗ. Ӑна иккӗмӗш хут пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнчен кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗччен «Хӑрушсӑр интернет» ятпа йӗркелерӗҫ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Халиччен конкурса федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче вӗренекен 8-17 ҫулхи ачасем хутшӑнма пултарнӑ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва ҫӗнӗлӗхсем те кӗртнӗ. Ӗҫсене пуҫламӑш тата вӑтам професси пӗлӗвне илекен пӗрремӗш тата иккӗмӗш курс студенчӗсенчен те йышӑннӑ. Вӗсене икӗ тапхӑрпа регион тата федераци шайӗнче тишкернӗ. Регион шайӗнчи ӗҫсене ҫирӗп хакланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Ҫӗнӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш шкулта вӗренекен Михаил Миронов, тӗп хулари пиллӗкмӗш гимназире ӑс пухакан Данил Казанов, Кӳкеҫри лицейра пӗлӳ илекен Владимир Харитонов тивӗҫнӗ. Чӑннипе каласан, чӑнах та ача мӗскер выполнять тунине пӗр япалине те курман. После как выполнять тунӑ хыҫҫӑн только кӑтартрӗ интернет тӑрӑх и все. Больше урӑх ним те пулӑшман та, никам та пулӑшман. Шкултан тоже никам та пулӑшман. Просто хӑй взялся на зимних каникулах. И ҫав вӑхӑтра как раз ҫав задачӑна выполнять туса ярса пачӗ. Ярса панӑ хыҫҫӑн кӑтартрӗ, вот тет первое место, я не знаю, что не неизвестно, значит, первое место занимать. Чӑнах та первое место тет. Тӳресем Диана Ватяковӑн, Виктория Костышевӑн тата Дарья Парфеновӑн роликӗсене те килӗштернӗ. Вӗсене уйрӑм призсем панӑ. Чӑваш Енрен конкурса 20 ача хутшӑннӑ. Вӗсем 18 ӗҫ тӑратнӑ. Тӳре кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, федераци шайӗнче Тутарстанра пурӑнакан Булат Вафин, Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вӗренекен Данил Казанов, Чулхулари техникумра вӗренекен Андрей Шапошников мала тухнӑ. Интернет пӗрлӗхӗн кӑмӑлне кайнӑ номинаци призне 222 сас пухнӑ Оренбург облаҫӗнче пурӑнакан Евгений Карпушина тивӗҫнӗ. Пурӗ вара ӑмӑртӑва федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 12 регионтан. 300 ӗҫ ярса панӑ. Видеороликсен пӗтӗмӗшле вӑхӑчӗ 10 сехетпе танлашнӑ. Вӗсемпе кӑмӑл тӑвакансем официаллӑ сайтра паллашма пултарнӑ. Унта конкурс пуҫланнӑранпа 40 пин ытла ҫын кӗрсе тухни паллӑ. Ростелеком пӗрлешӳ ӑмӑртӑва хутшӑнакансене пурне те дипломсем парса хавхалантарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара вылямалли приставкӑсемпе, хальхи йышши гаджетсемпе спорт таварӗсемпе чысланӑ.